Сусӕг хӕрзгӕнджытӕн сӕ хъӕппӕрис рапарахат. Бӕргӕ кӕуыл ахъуыды кодтат, уыдон куы уаиккой, фӕлӕ нӕ. Ӕнӕзакъонӕй наркотиктӕ чи парахат кӕны, уыдон сты нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ. Алыгъуызон амӕлттӕ агурынц сӕ марг адӕмы къухы ныссадзынӕн. Тӕрсгӕ дӕр ницӕмӕйуал кӕнынц. Бирӕуӕладзыгон ӕмӕ хи хӕдзӕртты кӕртыты сусӕгӕвӕрдтӕ кӕнынц. Афтӕмӕй се ссарын зындӕр у. Фӕлӕ мидхъуыддӕгты министрады профилон хайад дӕр ӕнцад нӕ бады. Ӕххуысӕн ма сын бынӕттон цӕрджытӕ дӕр фӕзындысты. Уыдон фӕдис кӕнынц, цы хабар у, зӕгъгӕ. Нӕ уацхӕсджыты къордӕй хуыздӕр зоны. Гепатит, ВИЧ, СПИД кӕнӕ та сепсис. Ацы низтӕ иууылдӕр зонынц. Уӕвгӕ, иу уыйбӕрц ма сӕм ис бафтауӕн. Иуӕй иннӕуыл ныххӕцы наркоманты хсӕн. Цы взӕр буаргъӕдтӕй конд у уыцы хъылма, уыдон адӕймаджы ӕнӕниздзинад сабыргай хӕрынц, афтӕмӕй сӕ фӕстаг арӕх уӕлмӕрдтӕм ӕрцӕуы. Багаты Алыксандр ахӕм цаутӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ федта, йӕхӕдӕг дӕр сӕ дзӕбӕх зоны, йе мбӕлтты хсӕн дӕр дзы ис. Мӕхуӕдтӕг кӕстӕрти федтон, сӕ бийнонти федтон, сӕ хузӕн тухӕнтӕ бахонбойдон, охӕн гъуддагыл чи ниххӕссун бойдон. Мӕ уодон сты тынг ӕвзӕр хабӕрттӕ. Мӕ Иристон хъуамӕ фидара, мӕ тыхджындӕр, мӕ гъдауджындӕр. Махӕн хабӕрттӕм чи басӕмбайда, уыдон усы кады ӕгъдаумӕ тыхджинад сафынц. Ирыстоны мидӕг мӕхицӕн ме мбӕлттӕ сӕмбӕлдысты ахӕмтӕ Хуыцау ӕллӕ кӕцымӕ сын баххуыс кодта мӕ гыццылгай сӕхимӕ сӕрды мидӕг сӕуынц. Ӕнӕниздзинадӕй уӕлдай хайджын хъуамӕ уой сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ма кӕд цалдӕр азы размӕ уыцы маргӕй сӕхи ас адӕм хъӕстӕ кодтой, уӕд ныр се хсӕн фылдӕр ӕнахъом сывӕллӕттӕ ис. Наркотиктӕ ссарын зын нӕу, чи сӕ парахат кӕны, уыдон бӕлвырд не сты. Иу амал ӕрхъуыды кодтой, сусӕг рӕттӕ, зӕгъгӕ, махмӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Иннӕ регионты та ахӕм ӕвӕрӕнтӕ рагӕй фӕзындысты. Уӕйгӕнӕг ӕмӕ ӕлхӕнӕг кӕрӕдзийы зонгӕ дӕр нӕ бакӕнынц. Иу интернеты ныммыхуыр кӕны, уым ӕмӕ уым, зӕгъгӕ, ныхасгонд бынаты сӕ бамбӕхсынц, стӕй сӕ ӕлхӕнӕг уырдыгӕй ӕнцонтӕй райсы ӕмӕ та уӕд дыууӕты гӕлӕбутӕ дӕр стӕхынц. Ӕнӕхъӕн системӕ, сӕ куыст афтӕ дзӕбӕх цӕуы ӕмӕ сӕхи бахъахъхъӕныныл тынг кусынц. Банчы реквизиттӕ, хыгъдтӕ, сим-картӕтӕ, стӕй дӕсгай нӕмттӕ социалон хызты. Цӕмӕй закъонхалджыты ӕрцахсой, уый тыххӕй бирӕ рӕстӕг бахъӕуы, фӕлӕ наркотикты ӕнӕзакъон зилдухы ныхмӕ тохы управленийы дӕр сӕхи фӕрӕзтӕй пайда кӕнынц, цӕрджытӕ ӕххуыс кӕнынц. Адӕм дӕр ӕнцад нӕ бадынц. Фарон Беслӕны лӕппутӕ сӕхӕдӕг фыдгӕнджыты ӕрцахстой, сӕ ных сын ӕркъуырдтой. Фӕлӕ ахӕм хъуыддаджы фыццаджыдӕр хъӕуы пъӕлицӕйӕгтӕм бадзурын, уыдон уайтагъддӕр сӕ куыст бакӕндзысты. Ацы аз уал ныридӕгӕн ӕртӕ уголовон хъуыддаджы байгом кодтой уый фӕдыл. Барадхъахъхъӕнджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фарон раргом ис 1300 наркотикимӕ баст закъонхӕлды. 825 адӕймаджы ахызтысты хи цӕсгом ӕмӕ барады сӕрты. Куыст дарддӕр лӕмбынӕгӕй цӕуы. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕм та сидынц, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой. Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.